Abang pengen tahu yang namanya jawara nih, saya buka dikit permainan. Oke. Musik. Apa emang? Itu mau velocity. Emang enak viral, lu begini aja gua. Enak banget. Enaknya makan bakso Malang. Itu kan cantik banget. Ayo kita bawa pulang. Ini lu nih lagi. Buka dulu sarung lu buka. Tadi gua makan gimana ya? Lu duduk dulu, duduk, duduk. Bangun, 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 bangun. Hanif, Apa? main di mana nih? Lagi main di Depok. Di Depok. Sama siapa mainnya? Ustaz tuh. Pak Ustadz. Makan sate nih enak nih pagi-pagi sate lo. Kayaknya lapar banget makan nih. Ih, Pak Ustadz makan. Belum makan 4 hari. Buset, belum makan 4 hari. Belum makan. Nih, makan sate sama sop iga. Dia tapung di atas awan. Jangan kate dia bertiga. Satu kampung gua lawan. Asik. Kampung Kabur. Pantun nggak? gak ada dong. Coba kasih pantun. Anak badut jual minyak. Badannya gendut, Ya, terus. makannya banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sepi amat ini. Baru bener. Coba lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampang serimping. Atas gudang di atas lantai. Siapa yang di samping? Rombongan orang datang udah pada sampai. Wih. Omongan nggak anteng. Apa nggak lihat? Bulan terakhir mirip Jabri Niko. Jadi kok. Rumah gedong, rumah Belanda. Ya. Pagarnya kawat yang besi. Artinya, Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk kampung sini kudu permisi. oh jadi masuk kampung sini udah permisi. Kudu permisi. Eh bang, umpama ibu semua keramat. Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayah datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Wih. Tadi pengen diterima dengan senang hati. Ya bang, Ke kampung keramat beli gourmet. Ya. Sampai matang dibawa lari. artinya Hormat abang berserta rombongan terima, tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari. Wah, lu. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, nggak mungkin. Rombongan datang sampai kemari. Wih. Krisna binti Bapak Mukris. Itu begitu Pak. Boleh masuk Pak? Boleh. Ayo masuk. Masuk deh. Masuk alangin dulu Pak. Alangin dulu. Alangin dulu kudu pakai syarat ya Pak ya. Iya. Jadi kemarin lantaran perempuan Ya, yang namanya Polisna. ya, Burung buri terbang ke awan. Terus? Terbangnya tinggi susah ditangkap. ya. Lu kemarin lantaran anak perawan, emang di kampungan lu kagak ada yang cakep? Suara Apa nih? katanya? Kasih tahu. Eh bang, burung buri jangan ditangkap. Kalau ditangkap dia, kalau dia mati, di kampung gua bukan gak ada yang cakep, tapi yang di dalam udah nyangkut di hati. Wih. Yang di hati. Ya, Oke, jadi lantaran aku di hati. Kepengen masuk. ya, Sate ditusuk lalu dipanggang. Ya. Isi daging kagak ada seratnya. Ya. Masalah masuk masalah gampang, tapi penuhi dulu dong persyaratannya. Oh jadi kudu pakai syarat. Udah pakai syarat. Eh bang, naik metro mini namanya Austin. Panas, panas gua jalanin. Maksudnya? Minta apa? Lu sebutin. Minta monas gua bawain. Asik. Gara-gara kita Monas. Dia juga Monas ya. Iya. Kalau gua tanya, lu siapa? Pinter banget. Emang jalan-jalan bawa lilin, beli cabe dapat keriting. Maksudnya? Memang semuanya kenali pacarnya Ayu Ting Ting. Ting Ting banget ya, gaya banget bener dah. Pacarnya Ayu Ting Ting kepengen masuk. Ya, Pengen tahu syarat-syaratnya. ya, Kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mata jadi menantu. artinya Lu pasang kuping biar terang. Lu hadap ini gua punya palang pintu. memang jago aja. Wah, ini lihat deh. Nih, aku. Aku. Orang Betawi panggilnya Ai, gua ente kenapa jadi aku? Aku udah beli bocah kecil. Terus bagaimana? Lu mau ngeliat? Ya, Nih, lu lihat. Jangan banyak-banyak, ntar lu nyontek. Ya. Kalau begitu doang gua juga bisa. Coba. Kalau lu pengen tahu dalamnya rawa, kudu tahu yang namanya Kali Semanan. Maksud kalau abang pengen tahu yang namanya Jawara, nih, saya buka dikit permainan. Oke. Musik. Apa emang? Itu mau velocity. Emang enak viral, lu begini aja gua. Nah, begitu nih. Yang benar. Emang? Apa? kancil bukan sembarang kancil. Tahu. Anak kecil bawa pikulan. Iya. Kecil bukan sembarang kecil. Kecil udah jago main pukulan. Oh, mana? Oh, jadi lu mau nunjukin? Ya. Coba gua lihat. Ayo, ya elah pakai dipegangan. Pegangin. Pegangin. Musik. Kata gua topeng monyet. Nah, Terus lu apaan? emang topeng monyet ditendangin. Yang siapa? Yang lagi viral yang bungkus bungkus. Iya. Lu mau ngomongin lu. Bungkus gua ke sini. Ayo buru. Ayo. Nah, kasih tahu nih. Tuh, nah. Nah, Salah, salah. Lu belum berantem udah mati. Gimana sih? Jawara kagak ada yang bener. Gua jawara kagak ada yang bener lu. Bener ya. Lu tunggu di sini. Gua hadepin apa lu yang hadepin? Gua aja lah. Gua aja. Baik. Ayo, siapa yang mau ngelawan? Ayo, nih lawan duluan nih. Gua yang berani belakangan. Ya. Terus ngelawan gantungan kunci. Ya lawan bang, ini kecil bukan sembarang kecil. 7 hari 7 malam dalam masjid. Apa tuh? Apa? Ngaji. Bukan. Apa namanya? Iktikaf di masjid. Bukan. Apa? Emang kekunci dia mah. Ayo lawan nih. Kayak baju hitam, celana hitam. Ya. Dijahit kudu pakai benang. Ya. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang pakai cat warnanya hitam-hitam. Maksudnya? Yang main banyak, ayo kita berantem. Asik. Cuma tukang hadrol aja berantem anip. Awas. Kencengan duduknya. Ini jadinya beneran, mukulnya beneran. Iya, sama-sama beneran loh. Iya, beneran, beneran. Dibayarnya pakai duit beneran nih. Lawan, lawan. Ayo, jangan perkara nangis dong. Hebat juga. Nah, lu apa nih? Out. Bocah. Lu lagi. Dua-duanya gue digaplok, Bang. Kanan kiri kena. Sariawan masih nggak tuh? Yuk. Gila, 3 kali, Bang. Enak orang pulang bengep nih. Nip, itu kan bapak lu, Nip. Kan suratin. Tampar aja lu. Nah, lu pakai. Apa? Nyari apa? Apaan, Dek? Apaan? Iya, elah. Cewek diginiin. Nanti aja. Gua ini nyari kina, inguk, ujung ketemu di ujung. Nyarinya yang cakep. Jambi itu mah. Oh, cewek Jambi. Jauh. Sumatera. Jambi punya itu. Jambi lo. Produk Jambi. Produk Jambi itu. Wah. Ono. Kagak, bapaknya udah mau ngelawan tuh. Tuh, kena. Kaget dia. Dia kaget. Tuh, nih. Kurang. Tenang, juragan lagi ngerogok kantong no. Gatel. Pakai golok. Ayo. Pakai goblok. Golok. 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 Alah. Musiknya. Ada aja. Nah, lu. Starter, Nip. Ntar pulang kagak diboncengin lu. Gua suruh nyuper besok lo. Jadi bagaimana ini? Jagonya udah pada kalah nih. Boleh masuk belum? Belum. Lah, ntar dulu. Oh, masih ada. Mbak, ini mau diterusin? Lah, ibu bengong. Ya. Bang, Apa? tukang balon-balonnya meletus, main layangan, layangannya putus. Maksud apa? Pak, kalau ini hari palang pintu mau terus, saya minjem 200. Lu kasbon mulu rungkat lu. Bang, mendingan abang pulang. Pantang gua pulang. Lu tahu tanah kusir? Tahu. Tanah kusir banyak batu nisannya. Maksud lu? Ini gua sama rombongan datang jauh-jauh mau lusir, sanggup terima akibatnya. Oh, lu yakin mau ngelawan gua? Lah, gua lawan. Lu kagak takut bini lu jadi janda? Bini gua adek lu bego. Kita mah iparan. Dimas, lu berangkat sama gua boncengan. Apa temen nabok jangan kenceng-kenceng begini, begini, lalu lu begini. Sakit. Ayo Mau mikir apa di enggak? tanah Semarang di Jakarta tanah. Maksud lu? Mendingan lu nyingkir sama rombongan dari sekarang daripada bangkai lu masuk. Pantang, burung kutilang makannya balang di dalam sangkar dia terkurung. Mendingan lu minggir sebelum parang terus gamparin lo sampai kampung Parung. Wih. Lu guys, aja jadi jauh amat. Iya. Lu yakin kagak mau pulang? Lah, kagak bakal. Bang, baju hitam tanah hitam. Tapi sayang pecinya warnanya merah. Iya. Ini hari lu ngajakin gua berantem. Kalau lu mau tahu, gua pantang kalah. Wah, elah. Nih, gua kasih tahu. Burung perkutut makanin buni. Cakep. Beli ketan dicampur buah. Tadi ada gua takut sekarang jadi berani. Lantaran di sini ada mantan gua. Itu. Mantan apa dulu mantan? Kan mantan banyak, Bang. Jangan salah paham. Saya mah mantan pembantu. Ada pantun nggak? Ada pantun nggak nih? Minum teh hangat, makan soto babat. Kamu cantik banget sih, fix nggak ada obat. Anget-anget, enaknya makan bakso Malang. Terus? Itu kan cantik banget. Ayo kita bawa pulang. Iya. Bini lu nih lagi. Panjul. Peci gua hitam, baju gua biru. Banyak dijual di toko-toko. Ini hari kita berantem biar seru, cari tambahan bakal beli rokok. Jadi kalau begitu, Ayo. lu terima. Pegang nih. Bocah jadi muter baik. Ayo, pukul. Baik, nih. Ada. Ah, terus. Ah. Lu ribut pada sarung. Buka dulu sarung lu buka. Tadi gua makan gimana? ya? Lah orang bego amat. Lu duduk dulu, duduk. Kejepit. Nah, itu gimana mulanya lu make? Lu gimana sih nih? Lu yang ngerjain gua. Lah gua, buka dulu baju lu. Oh begini. Ayo terusin. Masih berani? Nah, terusin. Ayo cari yang mana gua. Nah. Oh. Ada. Tak. Pecah malah lu nih. Wih. Emang boleh ngadu koncom tadi pagi. Ayo. Ah, ada mau kemana? Ayo. Nih, Pak. Nah, Nih. ada. Nah, gua gimana sih? Mau kemana? Nih. Oh, gua juga punya. Ya gua ada tanggelan. Nah, tenang aja nih. Tuh. Tuh. Nih. Nih, ini bocah. Aduh. Aduh. Berani. Sakit beneran nih gua. Ini gimana sih? Lu menghalang-halangin. Lu pulang beda. Enggak. Bang, gambarin bang, ayo. Ayo ngalang-ngalangin. Bang, abang mau masuk apa kagak? Masuk. Ikutin kata-kata saya. Siap. Abang bangun. Abang maju 3 langkah. Ya, 1, 2, 3. Lawan bang, lawan. Duduk. Nanti kalau abang lawan saya kagak ada yang bayar. Ayo. Aduh, beneran jadinya. Ayo beneran. Ayo, sampai mana gua timpalin, Jul. Mana? Habisin nih. Ngapa? Lah tadi lu berantem gua disawer lah, gua udah ngomong. Ya Nip, Tenang-tenang aja. Bagi dua. Bagi dua katanya. bagi dua Nip. Mau jatuh lu. Nah. Ya, boleh. Lepek nih. Lagi mandiin. Hebat lu Nip. Hebat. Bocah mulutnya amis amat makan apa lu? Makan semur jengkol bang. Boleh jadi. Jadi bagaimana bang? Jago abang udah pada kalah. Boleh saya masuk? Oh, baik bang, berhubung jagoan aneh udah kalah bang, ayo bang ucapin bang. Mangge bukan sembarang mangge. Maksudnya? Mangge kue ini tolong petikin. Iya. Ayo bangge bukan sembarang bangge, emang menantu yang begini yang diharap-harap. Oh jadi begitu. Saya punya pesan bang. Apa itu? Celana hitam, baju hitam. Iya. Lah, dua simpen dalam peti. Iya. Nanti abang kalau udah nikah jangan pada berantem. Kalau bisa sampai tua sehidup semati. Amin. Wah kue ini harganya murah, belinya sama Pak Lurah. Kalau bini udah marah-marah, masih ada duit yang warna merah. Ya. Pokoknya aman dah. Ya. Emang ahlan wasahlan bang. Assalamualaikum. Abang maju. Alhamdulillah acaranya berjalan dengan lancar, penonton terhibur. No, lepek di semburan. Pantun nggak buat orang budaya? Ada bang. Apa pantunnya nih? Bang, dulu Delman sekarang pedati pakai kebaya, jangan lupa pakai peniti. Biar kata zaman bisa berganti, tapi budaya kita kagak boleh sampai mati. Benar, mantap. Beli ikan-ikan tenggiri, kagak dijaga di bawah kucing. Lestarikan budaya sendiri, jangan bangga sama budaya asing. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.